Ikemmel iḍelli n wass n letnayen, 24 di yunyu 2013, leqdic n usmekti n Meɛtub Lwennas yettwanɣan s leɣder i Tala Bunan, rrif n At Dwala, 15 n lesnin aya, s temzizzelt tmedyazt akked la chorale, les expositions, i Tagmunt Ɛezzuz, deg At Dwala, i Taourirt Musa akked At Ɛisi. Ass-a n wass n ttlata, widak i d-yekkan i leqdic-agi, d inebgiwen nniḍen d wid iḥemmlen Meɛtub Lwennas, ad d-mlilen akken ma llan ɣef leǧwahi n 10 n ṣṣbeḥ i Tala Bunan, akken ad sersen timuqqinin ijeǧǧigen u ad ttreḥmen f ṛṛuḥ n Meɛtub Lwennas i yettwanɣan s leɣder ass am ass-a, i 25 yunyu 1998. Mbeɛd ayagi, ad rzun merra ar Tawrirt Musa, anda ad d-yili diɣen leqdic am wagi ar uẓekka n Meɛtub Lwennas yettwanḍlen rrif n wexxam n twacult-is. Ad d-tili diɣen yiwet n lweɛda i widak akk ara d-iruḥen. Leqdic-agi ad t-id-tbeɛ tejmilt ara rren i imedyazen ara d-yufraren i temzizzelt tis xemsa i iɛeddan iḍelli i Tagmunt Ɛezzuz, iḥeḍren aṭas deg-sen. Tizi Wezzu, Belqasem Muɛad Saɛid, Berbère Télévision.